Hello, my wonderful people. My name na Uwa. So, my people, for this video, I wan talk about the difference between resident and Carta d'Identità, wey be Italian identity card, because some people still dey make mistake, especially those wey wan apply for Assegno Unico or wey apply for Assegno Unico. They still dey make the mistake. So people dey ask me make I abeg explain am again, do the video again to explain to people the difference between resident and Carta d'Identità, wey be Italian identity card. Before na paper format na e dey, but now na electronic format na e dey. So resident na where dem register say, see where this person dey stay. For instance, as you come Italy, maybe you dey camp, camp person or camp people carry you go comune, go register say, see where this person dey stay o, the address. Then normal vigile go come control the house. They don control am finish, you come go comune, go do wetin they call Carta d'Identità, wey be identity card. So normally, that Carta d'Identità get 10 years validity. But some people talk say those wey be say seek asylum for their comune, if dem do Carta d'Identità, they give them 3 years validity. That one depend on your comune. But for my comune where I dey stay, people wey I know wey do resident through asylum doc, never get document, get, you know, the richiesta asilo, they seek asylum. Those people, na 10 years validity they give them for their Carta d'Identità. But now, the validity, the date wey be say dey expire, e go be the same day wey be say you dey take dey do your birthday. If una notice am now, una go see am say, for those wey be say dey do their own recently, or about a year ago, or some months ago, or whatever, una go see am say day wey be say dey expire, na the day wey be say dey do birthday. Na so they come put am now. So my people, or if na person still carry you come, maybe your papa carry you come, your mama carry you come, your wife carry you come, your husband carry you come, they'll carry you go comune, go to take call resident. Vigile go come house, control everything. Everything dey okay, the house dey suitable for accommodation, fine. Then you come go comune, go do wetin they call Carta d'Identità. They'll come give you 10 years validity. So the mistake wey some people dey make na be say, you get identity card wey be 10 years validity. E no mean say your resident na 10 years validity. No. Or e no mean say your resident don reach 10 years. You fit dey camp now, maybe later you come get document, they go tell you say comot. As you comot, some camp people, they will cut the resident. So if you no do resident for another place, automatically you no get resident for Italy again because your camp people don cut your resident. And you, you no do resident for another place. So for Italy, e no go show say, see where this person dey stay because they don cut your resident. But you still get identity card. Okay. Or for instance, you first get your own apartment, everything dey okay. But later on, because of one thing or the other, you come lose the apartment. Then automatically, you no come get resident again, they cut the resident. So, e no show for Italy, and you wey be say they cut your resident, you no go do resident for another place. So for that period of time, you say you no get resident, automatically e go show say you no get resident again for Italy, but you still get Carta d'Identità wey still be 10 years validity. E no mean say you get resident for Italy. Okay. So some people wey be say they wan apply for Assegno Unico. So as they call me, they say they no pay them. They call him. Him tell them say their resident never complete 2 years. They come me, "Mister, but see my Carta d'Identità na 10 years o. How come?" I come dey explain to them one by one. Say the fact say you get identity card wey be 10 years validity, e no mean say your resident don reach. So e dey possible say they cut your resident as you comot for camp, or you no get resident again. So e no mean say your resident don complete 2 years or e don complete 10 years, depend on the kind, you know, domanda wey you wan do, wey dey for need resident requirement. Okay, so I beg my people, make we understand the difference between resident and Carta d'Identità. The fact say you get Carta d'Identità wey be 10 years validity, e no mean say your resident don reach 10 years. E dey possible say you get Carta d'Identità, but for resident for Italy, you no get. Okay? Thank you and remain blessed.